Viewers, apna khan sob ke Naga Times te swagat kuri ase. Ami khan Nagaland state te saishe koile tu development tu ani ase, nahoishe koile bi development kuri ase koi. Hoile bi alag alag cases khan te lack kura laga, nahoishe koile bi rasta bia laga opor te, waste management laga opor te ami khan lack kura laga ami khan hodai din witness kuri thake. Etu nishina ami khan itya yate ahi kena thaka tu Diphupar, Chumukedima, Chintu, yate apna khan highway four lane pra saishe koile tu 4 mile, juntu central jail ase, tate pra etu laga stretch laga rasta, juntu referral hospital ja laga rasta, yate stretch tu saishe koile tu jaga jaga te rasta bia hua laga, potholes thaka la tu ami khan witness kuribole pare. Aru tu rasta bia hoishe koile bi, itya pra nohoi, hoile bi bishi sal pra enaka continue kuri kena enaka rasta bia hoina thaka tu ami khan witness kuribo pare. Aru bi etu laga opor te ami khan yate laga osor te dukandar, nahoishe koile bi yate rasta laga, rasta pra aha ja kura manu khan, nahoishe koile bi yate juntu referral hospital ase, yate laga staff khan ke bi ami khan etu rasta bia laga opor te tahan bi kinaka suffer kuri ase, tahan bi kinaka lagi ase, nohoile bi tahan bi etu laga opor te tahan laga rai, tahan laga opinion bi ki ase, ami khan alap huda hudi kuri kena apna ke bi janai dibo. Acha didi, apni bi yate hodai berai thake na? To yate berai thaka tu rasta bia ase. To apni bi kinaka lagi ase as a public yate rasta bia te berai thaka? Oh, moi kobole mon howa tu yate aha ja kuri thake moikhan public khan bi gari bi, gari thaka khan tu gari para bira hole tahan bi eman dukh pai na tu bira ase, hoile bi moikhan aro theng para aha ja kura khan bishi dukh pai kena gari bi side kuri kena biraile bi jaga bi nai. Aro rasta bia howa nimite moikhan bishi dukh kuri kena enika aha ja kuri. To ba rasta to olop banai dile bhal. Etu bi bishi bhabi ase. Etu to bishi sal para enika ase oh. Rasta bhal to nadikha to bishi sal hoi ase. To pani khan giram de apna khan bacha khan tu school jai thakibo. To tahan bi etu school jam de dukh pai na napai? Bishi dukh pai to. Moikhan etu school aha ja bacha khan etu bishi dukh pai aro na. Enika ase. So much, sister, apna time dia karne. Ami khan dikhibo para nishina apni bi yate referral hospital te kam kura ekta nurse ase. To apni bi tate kam kura hodai yate up down kuri thake. To etu up down kuram te apni dikhibo para nishina rasta bi bia ase. Pani giram te aro bishi bia hoi jai. To apni khan bi hodai up down kuram te dukh pai na napai? Dukh pai. Aro moi specially moi dusra bi kobole mon nai, ekta important kobole mon laga toh, patient khan yate, patient hoile na hospital eman ambulance khan yate up down hospital yate jai, yate up down kore na. To moi kobole mon thaka toh patient khan bi yate eman serious na patient jai, up down te at least government khan para bi na, moikhan public khan karne bi sai dile bishi bhal ena na. Aro rasta bi enaka, rasta enaka up down bi bishi diktar hoi jai. Manu khan travel kura bi na rasta, ami khan bi staff khan, manu eman khan expose kure. Etu khan karne bi olop diktar hoi jai na. Eman bia ase, olop sai dile bhal ase. Actually, etu rasta tu bia hua tu bishi sal pora ase de. Etu toh kobo jaise koile toh 2004 porai running etu bia hi ase. Nala sala eku nai. Pani olop solop girise koile yate flood hoi jai. Pura aro nala jabole chance nai. Etu pura na ami bishi dukh pai. Aro bacha khan toh school limite bi bishi dukh pai. Etu limite ki kobo na? Etia toh government khan toh ki kuribo etu bi najane. Ami khan dikhibo para nishina ete saishe koile toh etu rasta bia laga thik osor te school ekta bi ase. Aru etu olop age jaishe koile referral hospital ase. To etu laga opor te bacha khan hoishe koile bi patients khan bi up down kuram te apni dukan osor te ase. To tahan bi dukh pala apni khan dikhi na dikha nai? Bishi dukh pai. Etu ki kobo na? Pani olop solop girishe koile bi etu kiba hoi jai. To bacha khan ena school jam de eni tahan gira laga hoishe koile bi ena accident hua khan laga ase. Eni apni witness kurishe na dikhi na dikha? Ene accident to iman seriously dikha nai. Hoile bi dress khan to moila hoi jai. Tai khan ki ki kapra laga khan to letra khan to lagi jai. Thank you so much, sister, apni la time dia karne. Dikhibo para nishina apni la dukan bi osor te ase. To etia ami khan dikhibo para nishina rasta bia ase. To etu laga opor te apni bi etia osor te ase. To etu rasta bia opor te pani khan giram de hoishe koile bi etu rasta bia laga opor te apni khan dukh pai ase na nai? Hoi, dukh tu bishi pai ase moikhan osor te moikhan bi yate kam kure na. And then ini rasta sala hisab pa toh moikhan not just the workers here also, but then like students na, students khan main concern toh tahan karne ase because the schools are also just nearby and also not forgetting the hospital na. Osor te ase toh etu hospital te patients khan aha ja kura toh nishile students khan tahan schools khan jam de bishi dukh pai na. And then especially since students khan la uniform toh it's usually white, right? So like rasta te bera na jam de, like it happened to me as well na. Moi bi ek bar toh girishe enaka, and then I faced difficulty in that. So I would also request the concerned authorities to like look after this very road na, so that it will not just be beneficial for like students khan kon kon hoile kon kon nina like aha ja yate kam kura manu khan sob karne bhal hobole karne ek bar sai dibi ena koise. Accident toh moi witness toh kura nai, but then like gari khan aha ja kura de tahan ek bar dubar clash toh hua nai hoile bi moi la suku la osor te. It's just that tahan aina olop hoi disturbance paise ena ase. And then since yate na kona gari khan bishi aha ja kure na, etu karne rasta bi bishi bia hoi ase. Tahan recently it seems like they even phator bi dhalishe koishe hoile bi etu dhala toh eku ekta difference ekta nai na. It kini bia hoi ase ulta. Yeah. Apni koa nishina pathor khan bi soiling kurishe koishe. To etu tu kun khan para kura laga apni la? About that, moi najane de etu tu hoile bi, but then I have heard from my yate osor te boha manu khan para na, khan para koa lai huna la ase. Viewers, koa nishina ami khan jintu Diphupar Chümoukedima etu 4 Mile Central Jail para loi kena ami khan jintu Referral Hospital ja laga rasta, main road laga stretch laga opor te yate bia hua laga, hoishe koile bi potholes thaka laga opor te ami khan yate osor laga view, osor laga public khan ke, hoishe koile bi yate jintu hospital laga staff khan ke bi ami khan huda hudi kurishe. Huda hudi kura homoi te takhan para janai dishe ki etu rasta hoishe koile bi itya para bia hua nohoi, hoishe koile bi potholes khan tu itya laga nohoi. Since 2004, hoishe koile bi etu laga age para bi rasta bia hua laga witness kuri ase koi kena ami khan janibo pare. Ite kunba hoishe ki tahan public khan ekla dukh pa nohoi, hoile bi apni khan bi ite dikhibo para nishina ephale saishe koile tu Referral Hospital ase, aru ephale saishe koile tu school ekta bi ase, aru etu school hoishe koile bi students khan yate para hodai aha ja kura homoi rasta bia laga opor te pani girishe koile tu tahan aha ja kuram te uniform khan letera hua laga, tahan laga juta khan letera hua laga. Hoishe koile bi etu students khan ekla nohoi na, juntu hospital ase tahan la staff khan bi up down kuram te hodai yate daily para aha ja kuram te tahan dukh pa laga grievances khan bi ami khan janibo pari ase. Yate ami khan osor te dukan malik khan ke bi huda hudi kurishe. Yate dukan malik kunba tu koishe ki tahan nijor bi etu gira laga, hoishe koile bi rasta bia hom te pani khan gira te tahan yate gira laga etu happen hoishe koi kena etu bi ami khan janibo pari ase. Yate ami khan janibo pare ki yate public khan para koishe ki recently kunba khan para ahi kena mati khan tu soiling kuri dishe. Hoile bi ami khan dikhibo para nishina etu soiling tu tahan ki kurishe ami khan bi najane. Hoile bi soiling kurile bi yate pani khan jama hua laga ami khan dikhibo pari ase. Etu laga opor te yate tahan para concern department, hoishe koile bi concern authority khan ke tahan ekta appeal kura laga tu ki ase koile tu etu laga opor te tahan para phat alternative ekta, hoishe koile bi renovate kuri dishe koile tahan karne bi dukh napabo. Yate koa nishina hospital laga staff ekjon para bi ami khan ke koishe ki Ite manu khan public khan ekla dukh pa nohoi hoile bi hospital ekta ase, patients khan serious hoi kena aham de, yate tahan treatment lobole aham de, rasta bia laga opor de, serious hua laga opor de, rasta bia de beraishe koile tahan aro serious hoi kena hospital punche koi kena etu bi ami khan janibo pari ase. Etu karne etu khan sob laga opor de ami khan bi ekta appeal kuribole mon ja laga department khan, concern authority khan, ite saishe koile toh rasta toh bishi bia enaka toh nohoi, hoile bi chutu para hi dangor hoi. Etu karne rasta toh bishi bia nohoa age te department khan para phat ahi kena renovate kuri dishe koile toh ami khan laga public nohoishe koile bi ami khan city nohoishe koile public khan dukh napabo aro patients khan hoishe koile bi tahan hospital te anam de tahan aro bishi serious nohobo koi kena etu bi ekta ami khan appeal kuri ase. To viewers, ita karne iman hi kuribo, enaka news or update karne sai thakibo Naga Times. Moi ase reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Chua Chining Phom, reporting from Diphupar, Chumkidima.